Вай нахана юкъахь маьхьалш аьлча девзаш долу жайна ду хӀара. Ламаз дитар хьокъехь дерг дуьйцуш, тӀаьхьара и дӀадерзош, кхо боху: Тарикул-жумуӀати, ткъа рузба дуьтуш верг, рузбане вогӀуш воцург, юкъталу, вен вогӀуш ву хьуна иза. Фа ин къала: усаллиха зухран. Ша рузбане ца варах, шен делкъа ламаз дийр ду ша. Вуьшта аьлча, рузбане ца вогӀу ша, цунна метта шен делкъа ламаз дийр ду ша бохуш верг вен вогӀуш ву хьуна боху. ХӀара кхочушдан долийча, дукха хир бара вайна юкъахь байа безарш тӀаккха. Масане бу вайна юкъахь цу маьждиг чу вогӀуш, цхьа шена ца товш верг ву, шен цхьа довхо ву, олий рузба дуьтурш. Ткъа кху тӀаьхьарчу хенахь ма цу чуьра имам иштта ву, маьждиг динарг вуьшта ву, бохуш, рузба дуьтурш масане бу вайна юкъахь. Делахь цхьа коьртаниг ду, рузба дитинарг вен вогӀуш ву бохург, иза керста ву аьлла вуьйш вац. ШарӀано цуьнан хӀоттийна таӀзар ду иза. ШолгӀа кхин цхьа коьртаниг, хӀара къамел кхочушдан йиш ю хьенна ара а иккхина бохург а дац иза. ХӀара паччахьийн къедан церан болх бу. Дича цара кхочушдан дезаш долу хӀума ду, вуьшта хьамма ара а иккхина, хьенех рузбане ца веана аьлла, стаг вен йиш ю, я шарӀано и магадо бохург дац.